Haꞈ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ law ve yoˬ. Zuhꞈ maˇ mehˍ taˉ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ shawˉ nawˇ la peuˬ ve pa taw, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 23 hk'awꞈ August ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, htawˇ laˬ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon lo yuˬ taˍ ve lehˬ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 10. Yawˇbaˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve tawˇ htaꞈ yaw chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve htawˇ, Yawˇbaˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ teꞈ chiˉ maˇ yaw. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hkanˍ yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui ve bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e taˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ-oˆ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ-oˆ, te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, paw la sha tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, bon lawˬ hkawˇ chi lehˬ teˇ g'aˇ le le lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ taˍ ve kaꞈ, chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui naˬ ve, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ-oˆ k'oˆ kaꞈ mawˇ jeˬ g'a luˬ g'a shonˇ ve, paw la sha la tcuh laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ paw maˇ pa maˇ sha g'a ve ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ ka naˉ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te hpanˍ htaˇ, hpanˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ daꞈ jaˇ tiˉ k'oˆ taˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw yaꞈ nyi g'a hpuˇ chehˇ ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ tiˉ k'o, hk'a peu-eˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ teˇ geh chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo g'a hpuˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ leh hkeu piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, to nuˇ to shaˆ vuiˬ aꞈ taˍ leh chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ Aˍdanˍ yaˇ miˇ vuiˬ taˍ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ paw sha ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ma heuˆ gaˇ kaꞈ paw sha maˇ g'a, chehˇ sha ve hk'aˬ ma heuˆ gaˇ kaꞈ chehˇ sha ve tiˉ ngaˬ hui geh maˇ cawˬ, uiˍ la mvuh la gaˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la tiˉ maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ maˇ hpehꞈ gaˇ maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yawˇbaˆ kaꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ taˉ ve law. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ ceuˬ peꞈ laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ dawˇ haˍ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te hk'anˇ hpehꞈ tuˬ le k'oˆ ve le. Awˬ bon piˇ laˇ k'o, awˬ bon jaˇ mehˍ, ha lehˬ jaˇ mehˍ k'oˆ leh ngaˬ hui a naˬ tcuh gawˬ tcuh laˇ k'o, chi ngaˬ hui a taˇ piˇ laˇ neˬ tehꞈ, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ve teˇ hpaˍ hkanˍ tcuh laˇ chehˇ ve le, hpehꞈ tcuh laˇ chehˇ ve le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ naˬ gaˇ k'a naˬ ve g'a hpuˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'e, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca mawˬ puiˉ la tuˬ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ yaꞈ piˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ kaꞈ g'a hpuˇ yaꞈ piˇ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ g'aˇ G'uiˬsha geh ca yuˬ sheˍ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha yawˇ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Maˇ jawꞈ maˍ piˇ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ haꞈ ve maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha kaꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ hui hk'a lehˬ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ jawꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve 11 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, yawˇ hui lehˬ a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh maˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ daꞈ ve kehˬ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ ve htaꞈ yawˇ dawˇ leh maˍ laˇ ve yoˬ. Maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ ha lehˬ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Dawˇ haˍ tuˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ maˍ laˇ ve ceˇ, maˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve awˬ maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha maˍ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chaw daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la ve. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ ve Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te maˍ piˇ le. Haˉ chaw te leh paw la taˍ ve yaˇ chi htaꞈ maˇ nawˇ maˇ hteh naˍ hk'aˇ beuˬ lonˉ k'o naˉ neˬ le. Naˍ lonˉ ma te naˍ tcuh ve, suh tcuh ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˇ maˇ hawˇ daꞈ leh yaꞈ daꞈ tiˉ pehˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ shu maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ awˬ pon, yawˇ kaꞈ shu a maˇ shawˍ maˇ caˆ te pa taw maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ te gaˇ jaˇ ve bon yehˬ htaꞈ kaꞈ maˇ te tcuh piˇ. Ca Daˍviˆ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ daꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ k'o ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ maˍ laˇ k'o maˇ haꞈ leh yoˬ. maˍ laˇ ve hk'a peuˬ k'oˆ chaw daꞈ la tuˬ awˬ pon tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ g'a hkanˍ k'o, taˇ hk'aˇ ngaˬ hui daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ sheˍ tehꞈ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'o, awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ gaˇ k'o kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi puiˉ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, nawˬ hpfuhˇ a ve miˉ chaw chi biˇ sheˆ laˇ-oˬ ve pa taw, awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ k'o, nawˬ ve miˉ chaw chi htaꞈ te luˬ laˇ ve mehˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ miˉ chaw lonˉ maˇ naw maˇ hteh piˇ leh, awˬ bon maˇ naw maˇ hteh k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ ve, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 42, ka naˉ 12 leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh awˬ bon nyiˇ pun naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi peuˬ, G'uiˬsha lawˇ nyi peuˬ, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha chi ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pun ve awˬ bon htaꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve yaˇ miˇ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha awˬ bon chi hk'e te naꞈ piˇ ve. Chi ve htaꞈ maˇ g'a shiˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ le, yawˇ pfuhˇ taˍ ve miˉ chaw, maˇ heˆ k'o taˇ poˆ yawˇ g'a taˍ ve awˬ bon chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ sheˆ k'ai tcuh ve, luˬ k'ai tcuh ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha chi awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve chaw ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ nyiˇ pun hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ g'a luˬ g'a shonˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon nyiˇ pun naꞈ laˇ gaˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ bawˬ leh, shonˇ ve htaꞈ hk'a leh k'a hkanˍ yuˬ peuˬ k'o, maˇ maw maw hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nyiˇ pun ve awˬ bon g'a hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hk'aw leh chaw yaˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, teˇ taˍ peuˬ teˇ taˍ gaˬ la tcuh ve k'o, teˇ ceuˬ ceh tiˉ maˇ hkanˍ tcuh. Paw sha ve tiˉ maˇ piˇ, haˍ g'awˇ ve kaꞈ piˇ ve, chehˇ sha ve tiˉ maˇ piˇ, naˬ ve kaꞈ piˇ ve, sha ve tiˉ maˇ piˇ, haˍ ve kaꞈ piˇ ve. Tawˇ naˇ liꞈ ka naˉ ve 30 ka naˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ paw sha jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, paw sha jaˇ k'o nawˬ htaꞈ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ, haˍ g'awˇ jaˇ k'o nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te luˬ tuˬ ve k'oˆ leh, bon lawˬ taˍ ve bon lawˬ hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ shiˍ leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu daꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Cuˇ yiˍ piˇ liꞈ 7 ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Ha lehˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha hpuˇ tcuh laˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha hpuˇ tcuh laˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Ha lehˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ g'a va tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, dawˇ haˍ htaˇ G'uiˬsha ceh tiˉ ca tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, G'uiˬsha yawˇ paˉ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpfuhˆ a tuˬ awˬ pon, paw sha ve, haˍ g'awˇ ve, chehˇ sha ve, naˬ gawˬ ve, ha lehˬ ve, tuꞈ hkanˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ taˍ, teˇ g'aˇ teˇ taˍ hpuˇ tcuh laˇ ve, teˇ ceuˬ ceh tiˉ hpuˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui kaꞈ maˇ cawˬ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hkui kaꞈ maˇ shiˍ. Maˇ haˍ jaw k'o, le maˇ haˍ jaw k'o sha ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw leh G'uiˬsha chaw teˇ taˍ teˇ taˍ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw, chehˇ haˍ tcuh laˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ, sho tcuh laˇ kaꞈ taˇ hk'aˇ, G'uiˬsha chaw teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ-oˆ tehꞈ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui yonˍ ve leh G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha chi lawˇ nyi gaˇ ve pa taw ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na laˇ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ-aw laˇ. Chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a hpehꞈ chehˇ ve Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ teˇ chi pun cheuˬ ve, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve, chi pa taw leuˉ leh yawˇ hui chi ngaˬ leuˉ-oˬ le naˍ, ngaˬ chiˇ baˬ tuˬ le naˍ tehꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, Neˍbuˍhkaˍneˍsaˍ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ cuˇ leh shaˉ hoꞈ lonˉ te leh oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ bon maˇ lawˬ tuˬ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ beˬ piˇ lawˇ piˇ kaꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui lehˬ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ kaꞈ awˬ nu ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon maˇ lawˬ, mvuhˇ hpe lo taˆ e leh yawˇ bon lawˬ chehˇ ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ 3, Roˉmaꞈ liꞈ 8:28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw awˬ pon hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdeˍneˍgoˍ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ kaꞈ yaˇ piˇ, g'a hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ yaˇ piˇ, ngaˬ hui hk'aˬ maˇ g'a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ hkanˍ tcuh laˇ tehꞈ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ 10, 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ sha jaˇ, chi hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ haˍ jaˇ, taˇ dawˇ haˍ sha ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ ve, sha ve g'a hpuˇ taˇ k'o teˇ pawˆ kaꞈ sha chehˇ tuˬ tehꞈ maˇ k'oˆ hpehꞈ. A nyi hk'awꞈ sha taˇ k'o chi hk'awꞈ haˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'awꞈ haˍ taˇ kaꞈ neˉ hk'awꞈ k'o sha la tuˬ yoˬ. Chi pa taw chi teˇ hkui sha chehˇ ve, sha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te haˍ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma yeˬ chehˇ-oˆ, sha ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve mehˍ. Hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo G'uiˬsha chaw uiˍ la haiˬ la tcuh gaˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ hk'e ceh maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ. Laiˉ ceuˬ htaꞈ hpuˇ leh laiˉ ceuˬ htaꞈ hkanˍ leh uiˍ la haiˬ la tcuh gaˇ ve, sho teˇ maˬ htaꞈ aˬ miˍ awˬ hk'aw lo chiˆ leh nyiˉ-ehˍ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ chiˆ, teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ dawˆ leh, chaw yaˇ yeˇ g'a ve yehˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon lehˬ, ca liˉ teˇ hpaˍ lehˬ te ve hk'e le ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ lehˬ, haw ve teˇ pawˆ, gawˬ ve teˇ pawˆ, chiˆ ve teˇ pawˆ, gawˬ ve teˇ pawˆ, sha ve teˇ pawˆ, haˍ ve teˇ pawˆ, chehˇ sha teˇ pawˆ, naˬ ve teˇ pawˆ, g'a ve teˇ pawˆ, shonˇ ve teˇ pawˆ, chi hk'e te hpuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ heh la tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yaˇ piˇ hkanˍ yoˬ. Yawˇbaˆ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve piˇ laˇ htaˇ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ htoꞈ hkanˍ tcuh laˇ htaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'aˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ hk'aˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e k'awꞈ nawˇ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ. Daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na yuˬ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ leh, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, te ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ, maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te leh G'uiˬsha te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ g'a ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ hk'aˬ ma g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh chi htawˇ leh chehˇ sha cawˬ sha tuˬ awˬ bon piˇ laˇ. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˬ laˇ taw laˇ, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kanˉ piˇ laˇ, dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai hk'e daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ piˇ laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ leh, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.